semuanya, selamat datang di kanal WordChats Book Club. Nama saya Eti. Hallo allezeit, herzlich willkommen bei dem Kanal von WordChats Book Club. Mein Name ist Eti. Hari ini kita akan bersama-sama membaca buku yang berjudul Rudi dan Kapal Tuk Tua. Heute werden wir gemeinsam das Buch Rudi dan Kapal Tuk Tua lesen. Das Buch wurde von Indra Bayu und Fitri Indra Harjanti geschrieben und illustriert. Buku ini ditulis dan diilustrasi oleh Indra Bayu dan Fitri Indra Harjanti. Dan buku ini diterbitkan oleh penerbit Canisius. Rudi dan Kapal Tuk Tua. Rudi, si kapal muda dengan mesin baru, penuh semangat, senang sekali memacu mesin motornya keras-keras, terutama di hadapan kapal-kapal tua. Tingkah laku Rudi tentu membuat kapal-kapal tua kaget. Berbeda ketika Rudi bertemu dengan kapal-kapal besar. Namun suatu waktu, Rudi kehabisan bahan bakar di tengah laut. Akankah kapal besar menolongnya? Atau akankah ia tertolong? Simak kisah lengkapnya di seri kisah-kisah lautan ini. Bagaimana? Sudah penasaran dengan cerita si Rudi? Und seid ihr schon neugierig, wie die Geschichte mit Rudi weitergeht? Dann lasst uns zusammen lesen. Ayo kita langsung saja membaca bersama-sama. Rudi dan Kapal Tuk Tua oleh Indra Bayu dan Fitri Indra Harjanti. Siang hari adalah waktu bagi kapal-kapal tua untuk beristirahat. Mereka mendinginkan mesin setelah seharian bekerja. Namun tiba-tiba terdengar suara raungan keras mesin kapal yang semakin mendekat. Siapakah itu? Kapal-kapal tua terkejut. Namun tiba-tiba terdengar suara raungan mesin yang sangat keras. Suara itu semakin mendekat. Dia melaju ke kanan kiri tanpa permisi. Kapal-kapal tua itu terganggu. Namun Rudi tetap melaju sambil tertawa gembira. "Yiha!" teriak Rudi. Bahan bakar bisa habis bila Rudi terus memacu mesinnya. Sebentar lagi akan ada badai. Namun Rudi tidak menghiraukan nasihat kapal tua itu. Rudi malah memacu mesinnya semakin kencang, lalu pergi menjauh. Rudi melaju pelan di tempat kapal-kapal tanker berlabuh. Rudi takut mengganggu para tanker yang sedang beristirahat. Matanya berbinar-binar dan memandang dengan penuh kekaguman. Bahkan Rudi pun menyapa Pak Tanker dengan ramah.
Pak Tanker membalas sapaan Rudi dengan ramah juga. Rudi mengelilingi kapal-kapal tanker dengan takjub. Rudi memang selalu kagum dengan kapal-kapal besar dan kuat. Rudi pun mengikuti mereka. Rudi lupa kalau bahan bakarnya tinggal sedikit. Sementara langit makin gelap. Tak lama kemudian, hujan badai pun turun dengan sangat hebat. Rudi tak bisa berbuat apa-apa. Dia terombang-ambing di tengah gelombang. Dia pun tak bisa kemana-mana karena bahan bakarnya telah habis. Saat badai mereda, Rudi bingung caranya pulang. Dia hanya bisa menunggu sampai ada kapal yang lewat dan memberikannya pertolongan. Rudi bersorak penuh kegembiraan saat melihat sebuah titik cahaya. Tampak cahaya lampu kapal mendekatinya. Rudi berteriak-teriak minta tolong pada kapal itu. Rudi sangat gembira melihat kapal tanker mendekatinya. Tapi kegembiraan Rudi tak berlangsung lama. Kapal tanker ternyata juga sedang menunggu pertolongan dari seorang sahabatnya. Rudi berpikir pasti kapal tanker yang lebih besar akan menolong mereka. Rudi sangat terkejut. Tiba-tiba kapal tuk tua menghampiri mereka. Mungkinkah kapal tua ini bisa menarik tanker yang lebih besar? Rudi semakin terkejut saat kapal tua itu menarik kapal tanker. Hebat sekali! Tentu saja kapal tuk tua itu kuat, karena tugasnya memang menarik kapal-kapal besar. Kapal tuk juga mengarahkan kapal tanker yang hendak merapat di pelabuhan. Rudi kagum dengan kapal tuk tua. Kapal yang selama ini dianggap remeh. Keesokan harinya, Rudi mendatangi kapal-kapal tua. Dia minta maaf atas sikapnya yang tidak sopan kemarin. Tidak lupa, Rudi mengucapkan terima kasih kepada kapal-kapal tua. Mulai saat itu, Rudi lebih menghormati kapal-kapal tua, tanpa memandang seberapa besar dan kuat mereka. Kini, Rudi bisa lebih mengenal lautan bersama mereka.
Nah, gimana? Seru nggak petualangan Rudy di laut? Kalian sendiri gimana? Kalian sudah pernah ke laut atau sudah pernah naik kapal? Mungkin kapal kecil atau kapal besar, kapal tua, kapal baru. Cerita dong gimana pengalaman kalian. Und wie ist die Geschichte mit Rudi und das Meer? War das spannend oder nicht? Und wie wäre mit euch? Wart ihr schon mal auf einem Boot oder einem Schiff? Wie war dann eure Erfahrung? Teilt doch eure Erfahrung mit uns. Dan apakah kalian belajar sesuatu dari pengalaman Rudi dan cara Rudi memperlakukan kapal-kapal yang dianggap besar dan kapal-kapal yang dianggap tua? Coba diskusikan dengan mama dan papa. Gimana sih kita perlu memperlakukan orang lain dan pengalaman mereka? Und ihr, habt ihr etwas gelernt von Rudis Erfahrung? Vielleicht könnt ihr zusammen mit euren Eltern diskutieren. Wie sollen wir andere Leute oder andere Menschen, die wir als stärker oder älter wahrnehmen, mit dem umgehen? Kalian punya nggak sih orang-orang yang kalian kagumi? Kalau iya, mungkin di keluarga, di sekolah, atau di TV. Kenapa sih kalian mengagumi orang-orang itu? Coba ceritakan. Und ihr, wie ist das mit euch? Habt ihr auch Leute, die ihr wirklich, wirklich bewundert? Vielleicht innerhalb der Familie oder in der Schule oder in der Öffentlichkeit, vom Fernsehen und alles drum und dran. Warum bewundert ihr diese bestimmten Menschen? Vielleicht könnt ihr uns erzählen. Apa sih yang bisa kita pelajari dari pengalaman Rudi ini? Kira-kira kalau kalian berteman dengan Rudi atau punya teman dekat seperti Rudi, kira-kira nasihat apa sih yang akan kalian berikan ke sahabat kalian? Coba ceritakan kepada kita semua. Mungkin kita bisa saling belajar. Und wie wäre es, wenn ihr sehr gut befreundet mit Rudi wäre? Was für Empfehlungen würdet ihr ihm dann sagen? Vielleicht könnt ihr auch das schreiben und mit uns teilen, dass wir voneinander lernen konnten. Das wäre doch was sehr Gutes. Selamat membaca ya, dan jangan lupa ikuti kanal ini untuk bersama-sama membaca buku selanjutnya. Viel Spaß mit dem Buch und auch mit euren anderen Büchern. Nicht vergessen, uns zu folgen, sodass wir in der Zukunft weiter zusammenlesen konnten. Bis nächstes Mal. Tschüss. Dadah.